الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد بندائے پروردگارم امت احمد نبیم دوست دار چہار یارم تابع اولاد علیم مذہب حنفیہ دارم ملت حضرت خلیل خاک پائے غوث اعظم زیر سایہ ہر ولی میں وہ سنی ہوں جمیل قادری مرنے کے بعد میرا لاشا بھی کہے گا الصلاۃ والسلام. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, once again we've gathered here in our monthly Garmi Sharif and our weekly Dars Quran with the main topic of the remembrance of Ghaus Azam, who is the greatest saint, which Qibla Qaisar will talk in much more detail in. The small poetry which I recited in Farsi, it's a Sunni identity. It tells us what a Sunni is. The translation of it is Bandai Parwardigaram Ummate Ahmad Nabi. I am the slave of Allah Almighty, the Ummah of the last Nabi. Dost Dare Jahar Yaram Tabi Aulade Ali. Holding dear the four guided rightly, serving the Prophet's family. Madhhab Hanafiya Daran Millat Hazrat Khalil. A follower of the Madhhab Hanafi in the nation of Allah's Khalil. And Khaq Pai Ghaus Azam Zair Saya Har Wali. A speck at the feet of Shaykh Jilani in the sight of every wali. This last line of it, which we're going to talk in much more detail in. Just before I talk about Shaykh Jilani, I would like to call Muhammad Sibtain for a nod, and inshallah ta'ala we'll be shortly listening to the speech of Qibla Qaisar. Nare Takbir, Nare Takbir, Nare Risalat,